Selamatkan itu adek kecil. Itu adek kecil. Nah, itu nah, kena turun dia itu, iya. Itu, nah. Mana itu? Nah, hitung lagi, jumlah kita hitung lagi. Itu. Itu, uang berapa? Ayo, jumlahnya tuh. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.